Ол куолаһоох ырыаһыт мин ырыаһыт буолабын диэн тиийэн кэллэҕинэ ону ол атын боппуруос. Оннука дьэ сирэйгэ диэххэ сөп. Баран иһэн хас окуойун диэтэ. 12 иҥин диэтим дии. Тиһим бар. Оҕолор, оҕолор, хабыс саҥа кассета баар, үйбэ окуой, үйбэ окуой. Этэбин, эн олус сөбүлүүгүн, хомус иби тарҕатаргын эн иһэй, эйиэхэ этэбин. Башы туус оҥорбуппун дьэ. Кэпсээмэ буола. Буолла. Арар камеран дедим вот, арар! Хайда бу Ити бытыккын бэйэм үүннэрбитинэ. Оо, дьоннор үүннэрэллэр. Кэлинэ хасса да уонна киэһэ уу куталлар. Дьиҥ эттэххэ бэйэбин ырыаһыт курдук санаммаппын ээ. Туох этэргэ дылы эн этэрин курдук били куолас да мөлтөх, тас көстүүбүт да наһаа оннук этэр оҕуһун иһин буолбатахпыт. Онон бэйэбин туох музыка эйгэтигэр туох курдук саныыбын. Туох холобура туох диэххэ Ырыа айааччы, дьону кытта алтыһан ырыа оҥорооччу курдук сананабын. Онон бэйэбин туохха ырыаһыт диэтэхтэринэ хайа испэр туохтуубун, дьиксинэ саныыбын холобура. Сүрдээх үчүгэйдик куоластаах, сүрдээх үчүгэй тас көрүҥнээх ыччаттар бөҕөтө ырыаһыттар бөҕөтө бааллар дии холобура. Олор олору дьэ кырдьык ырыаһыт диэххэ сөп. Аҕастараатын чулуу ырыаһыт, улуу ырыаһыт диэххэ сөп. Былырыын былырыын этэ да туох биэрбиттэрэ бочуот туох бочуот аатын билбиттэрэ саха култууратын үтүөлээх үлэһитэ диэн. Заслуженный диэн буолар дии. Заслуженный работник диэн. Культура. Үтүөлээх артыыс инньэ буолбатах. Үлэһитэ диэн. Үлэһитэ диэн. Ол иһин ону туох да сүрдээҕин сөпсөһө олоробун. Оруобун эппиттэр диэн. Холобура Мөккүспэххин. Суох, онтон үөрэбин эрэ Үтүөлээх артыыс диэн буолбат буолбат буоллаҕым дии холобура. Сыанаҕа аан маҥнай дэриэбинэҕэ Уус Алдаҥҥа Майаҕаска алтыс кылааска сылдьан таххан гармошка оонньоон турардаахпын. Манчаары Баһылай диэн ырыаны ээп ити алтыс кылааска оҕо сылдьан ол бастакы туох сыанаҕа таххан буоллаа дии. Онтон оскуолаҕа оскуоланы бүтэрэр саҕана ВИА диэн бөҕөтө баар буолбута вокально-инструментальный ансамбль. Ол онно дьэ ол дэриэбинэбитигэр Мүрүчээнэ диэн группа баар этэ убайдарбыт оонньуулар этэ. Олор олору холбуйааччы буоламмыт ол Мүрүчээнэ диэн туохха группа тэринэммит өтө тэринэммит буолуо убайдарбытын холбуйаммыт бу Табыгын диэн фестивалларга бу туохха республика ыытыллар фестивалларга сүрдээхтик үчүгэйбаатык көхтөөхтүк кыттыбыппыт Мүрүчээнэнэн. Онтон ол Мүрүчээнэ диэн группанан дьэ туохха кассетаҕа альбоммутун тарҕатаммыт диэн ырыаларбытын тарҕатаммыт оччолорго кассета буоллаа дии. Ону клубка бээтиир уһулаҕыт? Клубка бэйэбитигэр. Онно бэйэтигэр онно туох туох Хостуй Боростуой кассетный магнитофон микрофон холбоон баран ылан ылан туох тыннаахты батын биирдэ ыллаабыйа. Онтуйда туох альбом курдук туох буолла дии самодеятельнай буолла дии туох оччолорго студия диэн Дьокуускайга да Суох буолаат. Вообще туох студия үлэтин туһунан бар төрүт өйбүтэ да. Оҕустарбакка дьабылаабыт ити билиҥҥи курдук многоканальная запись, цифровой иҥ диэн туох да суох буолла дии дэриэбинэҕэ. Һэп. Ону буоллаҕына киэһэ аайы ол Майаҕас кулуубугар хайыыр этибит. Майаҕас кулуубугар киэһэ аайы эрчиллэбит, Мэричээни группанан ырыа бөҕөтө туохтуубут, таҥабыт, хаҥа ырыалары эрэпидиэссийэлиибит, ырыа бөҕөтө үөрэтэбит. Өрүү киэһэ аҕыстан, сэттэттэн туох Майаҕас кулуубугар киинэ буолар этэ. Ол кэнниттэн хааламмыт диэби үчүгэй оҕустук сарсыарда түөркэ биэскэ дылы үчүгэй оҕустук ньиргиччи оонньуур этибит. Ол группабытыгар ким Анатолий Стручков, Валерий Пестряков, Александр Анатолий Дмитриевтэр бааллара ити барыта туох биир дойдулаахтарбыт. Уонна хаамай тутаах киһибит ким Гаврил Севиновоев Гаят ким кини Чаран диэн дэриэбинэттэн сылдьар гынан баран туохха Майаҕаска кэлэн олорон туохха ол Мичээнин кытта гитараҕа оонньоон ырыа буота айаан хаамый тутаах киһибит буоллаҕа дьигим Гаврил Севиновоев Гаят. Ол ВИА-ҕытыгар һэп үксүн кимнээх ыллыыллар этэ уонна кимнээх маннык ырыа айаллар этэ эниин буолуо дии уонна кимнээх Мин ырыаларым бааллар. Гаврил Степановев туох сэнэ ити группа туох буоллаа дии туохха маннык ырыа каркааһын аҕалаан холобура билигин толкуйдаатах оннук эбит ырыа каркааһын арааматын аҕалаан холобур маннык ырыа буолуон сөп диэн Дьэ онно дьэ бары түмсэн олорон гитарист партиятын толкуйдуур, баас ударник диэн туох рисунактарын оҥороллор. Оччону группаҕа аналлаах бэйэтэ маннык аранжировкалаан таххан кэлэр буоллаа дии. То дэлэҕэ түүннэри хас да биэскэ олоруохпут. Ол иннигинэн син көхтөөх баатык туох ыта тахан кэлээччи. Уонна дьэ бу ырыаны ким ыллыан сөбүй диэн туох быһаарсыы буолар группада. Группабытыгар туох хаамай солистарбыт Анатолий Хобров диэн баара. Хэп Александр Орлов диэн баара. Ити Майаҕастар барыта туох биир дойдулаахтарбыт. Уонна аҕыйах ырыаны мин Гаятын ыллыыр этибит. Чэ, оннук туох баар фанатизм. Хас да биэскэ ыллаан хата куолаһы эрчийэн хата баччааҥҥа дылы бүппэккэ эрдэтик куолас. Куоракка 98 сылга көһөн кэлэн баран аан бастаан туохха Петровского олорор этим ээ Петровского КПД дьиэҕэ этээстээх дьиэ буолла ону киһи улаханнык тыаһаабат хайаабат убайдарым били Алан студия Тохтообутун кэннэ кинилэр Анатолий Босиковтаах туох биэрбиттэрэ Адат диэн магнитофон, цифровой магнитофон. Онно номнуо мунаарканааннык киһи сатаан устар холобура. Куолаһын туспа, фонограмматын туспа туох маннык. Бэйэтэ компьютер курдук. Бэйэтэ компьютер курдук, секвенсор курдук буолар буоллаа дии. Ол онно дьэ үөрэнэн ол оннук Адат диэн Туох кимнээх Анатолийдаах биэрбэтэхтэрэ эбитэ буоллар, манан үллээ диэн биэрбэтэхтэрэ эбитэ буоллар, араата ол студияны диэн тэринэ сатыахпыт суоҕа эбитэ буолуо. Инньэ гынан кинилэр ол туохтааннар ол магнитофон это оборудование вроде биэрбиттэрэ магнитофон буолбатах буолаайы туох уонна туох олор Оборудование биэрэннэр кинилэр биһиэхэ туох оҥордохторой толчок биэрдэхтэрэй уонна онтон дьэ бу компьютер диэн кэлбитэ туохха компьютерга аан бастаан олох хатаан туохтаах буоллахпыт. Хатан нэһиилэ холбуубут этэ диэн. Уонна бу дааугун бу программаҕа үлэлээһин музыка оҥорооһун диэн диэн ньуу буллахпыт. Ол майаҕастан бэһээ кэлбит киһи компьютер диэн аһаҕа көрөр буоллаҕым дии. Онтон дьэ ким Александр Яков Александров бэрт дьикти. Бу аҕабыт сиригэр үрдүк үөрэхтээх туох техническэй үрдүк үөрэхтээх оҕотох киһи. Оҕотох киһи. Бу туох звук өттүө. Ол, ол киһи бу компьютерга үөрэтэн иһиннэн бырааппынаан Лэкиэстиин онно туохтааммыт алтыһаммыт дьэ компьютерга музыка оҥорорго үөрэннэхпит дии. Дьэ онтон туох этэргэ и пошло-поехало диэбит курдук туохха фонограмма оҥоруох буола бэйэбит дии. Уонна ырыаһыттар кэлэннэр уһуллалар. Аан бастаан бастакы альбоммут бу диэн эттэххэ ким Анаабыртан төрүттээх убайбыт Афанасий Андросов Анаабыр. Кини альбомун таһаарбыппыт аан маҥнай бастакы альбом киниэнэ этэ. Били туохха араадьыйаны таһааччы ырыата Төрөөбүт күҥҥүнэн индиан ырыал ол убайбыт туохтаан бастакы хамнаспытын кини биэрдэҕэ студиябытыгар. Онтон Байбал Хэмэнэп Оччолорго дьэ үөрэҕин хаҥа бүтэрэн дьэ тугун альбомун таһаарбыта. Тугун бастакы бар дьоммор диэн альбомун. Оччолорго кассета буоллааччы кассетаҕа тиражтыыр этибит. Урут сборник белен таһаарар итичи Дора Андрей Кырс диэн хаҥалаан иҥэрээхпит. Онно че хантан кассеталарын бартын Элбэҕи ылаҥҥыт манна студияҕа бэҕэ тиражтыыгыт дуу или ханна Москваҕа ыытан дуу? Туохха технологията маннык онтуйбут туохха чэпчэки гынаҕа диинни чэпчэки гына оптом аан бастаан бастакы ол туохпут Афанасий Андросов бастакы альбоммутун таһаарарбытыгар дьэ түбүк буола көрсөммүт Москваттан 200 штука тугу кассета акаастаатыбыт. 200 диэн туох ыбырас кассета акаастаатыбыт. Тиражнай массыына ыллыбыт онно. Тиражнай массыына биир кассетаны угаҕын уонна үс кассетаны туохтаан записьтаан таһаарар. Туох били үрдүк скоростка диэн курдук. Онтон туох профессиональный оборудование буолан туох түргэн уонна туох элбэҕи оҥорор буоллаан дии. Майаҕаска сылдьан кассеттан двух кассетник уган баралаабыт курдук буолбатах буолла. Профессионально булар. Дьэ сырыттыбыт дьэ туохха Москваҕа диэри буолабыт туохпут кассеталарбыт хаһан кэлэллэр диэн. Онтон хаста хонон баран Кэллэ, кассета кэллэ диэн буолла. Андрей Колодезниковтыын бииргэ үлэлиибит. Доран Рековскай кини төрүттэспит киһи буолла Андрей Колодезников. Аэропорка элээрдэн тиийэн көрүстэ. Кэлэн баран дьэ иккис кассетабытын аҕалла. Баччака хоруопка эбит иккис кассетабыт. Олох ынырык туох ынырык эрдэттэн Оҕо да Дьокуускайга ламмат эбит а? Уох. Бытта. Уох. Уох баары буолу гынан баран биһи бэйэбит туохха туох фишкалаа диэбит. Били кассета таһыгар маннык дуораан эле касты хоруттарбыппыт нээппис. Хим би бренд буолла дии. Графикалаах дии. Графикалаах иннэ. Ону албыттан дьэ ол тиражкабытын тохтооммут дьэ атыыга таһаардыбыт. Атыыга таһаардыбыт диэн буолла туохха гастроллуур оччолорго маассабайдык гастроллуур этибит. Ону туох эмиэ биир анекдот курдук ба мин 10 штуканы туохха гастролга анньаатыллыам диэн дьэ бардым. Наварданыам диэмин хас этэ аҕыс сокуой ыллахпыт тибиһи тугу Москваттан Мин 12 сокуобай диэтим. Түөрт сокуобай туох наварданаарыбын. Ото тиражтаабыт ини киһибитинэн иннэ. Оччолорго Клим Петров группатыгар сылдьабыт. Это группатыгар элбэхпит онно. Клим Петров бөлөҕө диэн ааттааммыт Сколон Павлов баар, Саина баар, мин баарбын, онно ким Байбал иҥин баар буолааччы. Хороҕор били үөрэммэт кэм иһэлиин дии. Онтон гастролга тиийдибит мин туохпун баччака хоруопкун укта сылдьабын сүүрбэ кассета 10 кассеталаах. Онтон билиэт атылы атылы атылааһына буолла дэриэбинэ тиийдэхпитчи. Хоруопкабыттан ыламмын убурайастым маннык. Дьоннор кэлэн билиэт ылаллар, били кэнсиэргэ кэлбит дьоннор билиэт ылаллар, көрөллөр уонна ааһаллар дии. Мин тугу да тугу да хаалбаккабын олоробут дуо тылым барбат буоллаа дии. Оччолорго вообще инник атыылааһын иһин диэн өйгө дуо. Били оччолорго һуайбаларга ити юбилейдэргэ тиийэн баран туохтуун Хуох босхол лыйын холобура билиҥҥи курдук хаччыы буолбатах буоллаа дии. Ону туохха дьиктибаатык урут эриэллэр буоллаа дии. Туох бүгүн хабайба буолар оннук кэлэҥҥин ырыа ыллыан дуу дии. Билбэт дьоннор. Хайдах оннугу индия курдук дии. Онтон кыбыста-кыбыста тиийэн ыллыыгын мээнэ билбэт дьонноргор. Уонна таххан барар буоллаан дии. Оттон билиҥҥи курдук билин Олох хаччы төлөөбөттөр да. Суох, ону хаччы хаччы кыдьаабаккын буолуо. Просто тиэн эҕэрдэлээҥин туохха дьоҥу дьону кытта көх-нэм буолаҥҥын суохтан эҕэрдэлээн баран кэлэр буоллаан дии. Аһатар аһатар сиэтин ыйпаттар да. Туохха хороҕор пакетка бэлэскэлээн кэлэҕэ биллэн турар. Хаҕа дьоно хайа туохтуохтары. Урут аха тоҕус сыллардаах оннук буолла. Оннук буолла. Кассетабын дьэ хатаан атылаабатым. Ол гастролга дьэммит Туохха билет билет атыланан почти бүтэн эрэр. Кэнсиэр буола чугаһаата. Мин коробкабын төттөрү ылан бараммын туох били таҥнар хоско чугаһаан истэхпинэ килим Петр элээрдэн кэллэ. Хайа атылаатын диэтэ. Хоох хатаан атылаабатым диэтим дии. Саккатта ба аҕалармын диэтэ. Туохтаан уонна буланна. Баран хас окуойын диэтэ. 12 иҥин диэтим дии. Тиһим бар. Оҕолор, оҕолор, хабыс саҥа кассета баар, хүббэ оккуба, хүббэ Бээтиэн баардан Уол начаас уон мүнүүтүгэ барда тылаабыт. Өссө бар диир. Уох, хатта баччаҕайаҕа хаалбыт аны мөҕүлүннүм. Ол 200 кассетабыт оннук туохха ол гастролга диэн тохтообут бүппүтэ. Онтон кэнники били кэҥээн, туохтаан били ассортимеммит иһин элбээн, элбээн били элбэх альбом, элбэх ырыа баар буолан туохха Москваларга уже 2 тыһыынчаны, 5 тыһыынча кассетаны хакаастыр этибит. Бу буолбуппут кэнники. Ол Доран эргэ студия диэн суруктаах. Ото же маҕаһыыннарга, рыноктарга атланар буоллаады. Аны туохтарын Киоскаларга. Туохтарын көстөн кэлбиттэр оптовиктар били мантан перекупщиктар диэбит курдук биһиттэн кэлэн ылаллар, бэчээттэтэн ылаллар уонна ларектарынан, маҕаһыыннарынан тарҕаталлар инилэр. Антон ичи билигин ичи туоххун холоон курдаххына сөп студияҕын онно билиҥҥи туох качествота быдан тубустаҕа дьабыт да урукку туохтааҕар аранжировкаттан даҕаны ичи мен холобур истэбин ичи уруккуну ичи радио тыһаталлар байбах эмени били ыллаабыты хадыр маннык в бочках курдук тиэбит курдук урут истэ ото урут истэххин чүү курдук нормально билигин истэххин туох хайдары оннук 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 били холга туруран балдаабыт курдук да Ото ол иһин ол иһин туохха аан дойду үрдүнэн туох баар оннук практика баар холобура былыргы ырыалары ремастеринг диэн оҥороллор холобура били аныгы оборудованиеҕа аныгы звукка хөптүбэрик гына аныгы формакка хөптүбэ били тугун частотатын таһаараннар динамикатын көрөннөр иннээннэр оччону билин холобура хибин уһуллубут ырыалартан итэҕэ уһуктук иһиллэр була урукку били звугунан Урут эһи бастаан ол куораккан тохтуу студия да хуох буллар битта. Хуох буллар. Бастакы студия да хи буллар битта. О олорго этэбин я Алан студия диэн баара. Ким Анатолий Бусиков уонна Александр Ермолаев тэрийбит. Мин онно уһулуннаҕым дии. Онтон кинилэр өлүлээн бүтэн бараннар туохпун оборудованием барытын миэхэ биэрэллэр. Ол иһин ол Доран студия диэн тэрин. Мен де ким диэн бар били Солли Тутти диэн. Солли Тутти баара. Кимнээҕиттэ кимнэ ол Алан студияны кытта параллельно үлэлээбиттэрэ буолла, тэҥҥэ быһалаах. Онно чикеми айы уолу уһуллубута сайыны уһуллубута. Ол солит. Солит туттига ким уһуллубут кэбэк була. Эми хүрдээх элбэх үлэни оҥорбут дьоннор. Ким Дьокуускай үрдүнэн туохха бу ол Алан студия баара, Солит студия баара уонна ким НВК баара уонна. Уонна атын студия олох төрдүттэн уох этэ. Онно холоотоххуна билигин этэн галы ким компьютердаах, ким тугуна бары коммунален диэбит Били билигин оттон Дьиэлэри хололлор бытаттан. Оннук билин олоҕун олоҕун хайдан иһэр иһэр даҕаны уонна олох ирдэбилэ оннук буолла онно билигин холобура айан баҕарар киһи айымньылаах киһи бэйэтэ хайдах кулгааҕынан истэринэн оҥорон таһаарарыгар кыах баар буолла дии билигин. Холобура компьютерга программнай обеспечение булан баран киһи хайдах баҕарар тугу ити аранжировка эҥин оҥорорго холобура туох буолла дии. Холобура туох диэн маннык боростуой холобур курдук аҕаллаххына мин эйиэхэ кэлэммин этэр буоллаҕым дии. Чэ манна үчүгэй баайы сахалыы таҥастаах кыыһы уруһуйдаан биэрэр диир буоллаҕым дии. Онтон аны түөн буолан айах диигин, онтон аны элбэх боппуруос үөскүүр дии. Саха кыыһа сахалыы таҥастаах буоллун, хайыы сылдьарый, алааска сылдьар дуу, туохтуур от охсо сылдьар, ыһыахтыы сылдьар дуу, үөрбүт дуу, кыыһырбыт дуу, хомойбут дуу, хайдах эрэйдээх буоларый? Төһө уһун, төһө туох төһө намчы эбэтэр буолана Уопсайынан обраһын туохтун. Аа, обраһа холобура. Ити аранжировка оҥорорго мин была холобура. Туохха ырыаһытын туох диэн баҕарбытын, туох анаалааҕын таба тайыныаххын наада, холобура ырыа оҥорорго. Уонна буолана билиҥҥи аныгылыы тэтимҥэ Онтуйан эппиэттэһиэн наада холобура дии. Билигин көрдө бу компьютер звука звуктарга киһи талбыта барыта баата аан дойду инструменнара народный народный инструменнар да бааллар туох били аныгылыы бииттэр да бааллар арааны сэмпллар грув иһин буотала онон билин туохха төбүтүгэр баар айымньылаах киһи төбөтүгэр баарын манна таах бэйэтин оҥоруон сөп. Ойуулаан көрөр була. Холобур ол киһи тугун эрэ истэр бытта сахалыы матыыптаан оҥоруоххун баҕарар буоллаххына оннук туохтары эн уже билэттии булан ханна ханна баалларын бытта. Хо мин тугу этэбин холобура айам студия студия наһаа элбээбиттиин дии коммунилиин диин ол ону ону этэбин холобура бу ырыаһыт бэйэтэ төбөтүгэр баарын Манна компьютерынан билигин хайдах баҕарар оҥорор кыахтаах диэн. Оннук возможность баар буолла. Самое главное бэйэтэ баҕарыан наада, дьарыктаныан наада буолла дьэ, холобура. Ол ол иһин били дьоннор дьиэлэригэр спокойно оҥороннор тохтууллар буолла. Ата эчи хепкеттин эчи тугу тугу эчи туспа идеялаах, син биир аранжировщик бэйэтэ туспа туох буолар, искусство буолар дибит да. Хэм аны туох холобура ичэ хорок туохтара били аранжировщиктар били компьютерынан оҥоһуллубуттара барта чэ арҕааҥҥыдар киэннэрин курдук буолар һэ. Барта биир баҕай. Ханнар бааһа, туу биитэ им бытта бочкалар им барта. Оннур бук бук барты бытта. Ханнары истииппин диэн но туга барта. Но мелодиятыр атын бытта. Онто холонен ичи рейн аяҕын бытта. Аны энени иһтэххинэ барта били сахалыы туохтаах буолара. Матыыптардаах кэлдэрэ. Аты били туохтар киирбит буолаллар бытта. Еще байдык маннык кырыымпа да буолун туора маннык сахалыы туохтар. Били гитара Туох буолла диди хим біз сахалар буоллахпыт. Чинигинэн төһө кыах баарынан хахалы тыыны, хахалы майгыны иһин биир киллэрэ сатыыр буоллахпыт дии. Хата бэйэм инник туохтаахпын, бэйэм төбөлөөх, төбөбөр оннук туох санаалаах. Иһин биир холобура чисто технически ылан бу туох бэлэм групптары ылан, бэлэм сэмпллары ылан киһи таах оннук туох лаҕыччы оҥоруон сөп буолла дии ырыаны, хахалы ырыаны. Тугун синтезация звуктарын батын киллэрэн Онтон буолан били уопсай туохха этэгил хириэ уох буолар фонограмма. Бэйэн тугун ким оҥорбута биллибэт диэх курдук. Ити билин звукоинженердэр суохтар буоллаати. Аранжировка диэн уже искусство диэн туох буолбат курдук. Билин звукоинженердэр туохтара эриилэр конкуренциялар буола турар миһанаабар холобура. Ким ким хайдах гынан Маннык оригинальнай оҕус кимиэхэ да уһуохтыыһы булан, ону үчүгэй киллэрэн, аранжировкаҕа таҥнаҕына, ол эрэн ыраата туох буолар дии, узнаваемай буолар холобура. Ити туох аан дойду хитрэ да оннук оннук блин туох баар, тенденция баар. Өссө холобур аранжировщиктар били бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх дииллэр бытта дии. Бытаны холобур истэн баран, аа бу ким Бүөккэ Петрович оҥорбут быһалаах, онтон ким эрэ, аа, бу Антон оҥорбут быһалаах, хайдары кинилэр сэмпылларын баарыннар дии, бу ким эрэ оҥорбут быһалаах диэбиттэ. Онно киһи билэрэ хайдары. Онтон холобур ичэ хорох ото билин нууччалар иттин бутта чэ. Кинилэр кинилэр барта этэр гына биле барты бит трек диэн курдук бит диэн курдук. Үчүгэй, качественный, барыта баланс иэн боҕото баар. Үчүгэй батык тыһыр гынан баран барыта биир ынырык уһун эрэ курдук иһиллэр хороҕор туохтара. Кини кэннэ били танцевальный ураатыллар. Оннугун оннук гынан баран хин бир туохха хорох ардыгар ити омуктаргын еще бай туохтар бааллар. Оригинальный бы задумкалар баар буолааччылар холобура ырыаларга дии. Би оннук туохпутун бэйэбит туох түөбүтэр чэ хахылы да буолбатын ол бүөккэ бүтүрүп тугун эбэтэр ол ким Антон Иванов хириин төбүтэр туох баара маннык үчүгэй бадык таһааран выставляйдаан иһиэхпитин наада оччоҕуна билин туох хирэбитин сүтэрбэппит холобура хахалар диэбит курдук бу хахалар оҥорбуттар диэн. Урукку ырыам баар били хоһоон диэн. Бутта ичи тугу аранжировкатын иһин бартын бэйэн оҕордоонньубут да. Аны ичи олох барты конкретно олох компьютерный суохпут дии. Иһиттэххинэ бутта. Просто компьютерный. А ити тыллара эмиэ бэйэн киэн да? Ох, ити Тумус Мэхээлэ. Дьэ хахабыт музыкатын баатык биһиэхэ дьаарыстаан биһиэхэ аартыктаан биэрбит киһибит буолла Тумус Мэхээлэ. Ити ити именно атын тоҕо хоһоон диэн тоҕо диэтэххэ били мелодиятын хуохчу просто маннык хоһоон курдук ааҕыыбыт дии. Били тура бэс ийэ от ийэ диэн курдук. Били Бэргэһэ да кэппэккэ. Бэргэһэ да кэппэккэ Чиччу. Константин Тимофеевичева клип оҥорбут этэ бутта. Оны көрө-көрө, уу, ынырык визуальный туохтаах. Ити Ити Костя туохха үөрэнэ сылдьан оҥорбута быһыылаах. Били биирдэ үөрэммит оҕолорун устубут этэ били морф тугунан компьютерный графика кэллэрин. Морф тугунан үчүгэйдик маннык. Биир туохха маннык ата хромакейка уһулан баран туохтаан баран маннык морфунан баран киллэрбит. Интэриэһинэй, билин да интэриэһинэй иһиллэр көстөр туох визуал кэлиибэ үчүгэй оҕобой. Биир киһи эппит этэ ханна эрэ аахпытым быһыылаах дуу истибитим дуу. Киһи сыанаҕа таххан ыллыыр буоллаҕына тугу эмэ этиэхтээх диэн. Тугу да эппэт буоллаххына лучше сыанаҕа тахха сатаама диэн холобура. Сыанаҕа таҕыстын даҕаны хайаан даҕаны дьоҥҥо тугу эрэ этиэхтээххин диэн. Тириэрдиэхтээххин. Тириэрдиэхтээххин диэн. Мэ оттон онно холобура ити этэбит мээнэ кэллим бардым диэн таптал барыта бүттэ игин диэн ырыа оҕото баар диэбит дии. Онно холобура ол хатаан толордоххо, хатаан санааҕын эттэххинэ дьоннорго бүтэн тиийимтиэ уонна ол көрөөччүнү кытта син бир туох сибээс баар буолар уонна этэр буолаанньа холобура санааҕын тиэрдэр буолаанньа холобура. Дьэ оччоҕуна ол үчүгдүк ыллаатым, үчүгдүк выступайдаатым диэх буолаа дии холобура. Уонна урут Байбал Сэмэнэп тохтуур кэнсиэригэр, сольнай кэнсиэригэр онно бэлэмнэнэ сырытта. Онно программатын оҥороллор дии. Онтон туох ойон туран да манна барыта үс эрэ үс бытаан эрэ барыта подряд барар буолла диэн дии. Ну, хаттар буолла диэн. Ону это это да уопсайынан түргэн эрэ уонна бытаан эрэ диэн суох, үчүгэй уонна куһаҕан эрэ диэн баар. Аны ол бытаан ырыалары уоллааны хубуруспут программа хубуруспут ырыалара барыта хииттэр был. Ата ырыата барыта хиит диэнтэх. Оны кинини туохчы бытаан ырыалар дип. Оны ол кэнсиэргэ ол үс бытаан ырыаны подряд ыллаатахпына хайдар буолуон куттанар буоллаа Дьон утуйан баран хаалар. Оны этэбин. Аны ырыата буолла туох таммах бытаан ырыа. Онтон үс хатыҥ бытаан ырыа. Ээ, онтон дьэ холобура уруккуттан холобура ити ийэбэр инньэ махтаанабын инньэ Ити үтүрэнэ киһи подряд хайдах да киһи истэр ырыалара барыта. Оннук бэйэ буолла Холобура ол иһитэр буоллаҕым дии. Түргэн уонна бытаан диэн хахаҕа уох это уопсайынан түргэн уонна бытаан ырыа туохха аан дойдуга уох үчүгэй уонна куһаҕан ырыа баар был. Үс түргэн куһаҕан баран ыллаатаха дьоннор иһин бүтүйэн киһи барыл. Аны ити тугу кими чорботон этиэхпин бааран Аскалон баарбыт Аскалон Павлов. Батта кини ырыалары ынырык туохтар дии маннык бэйэтэ кэпсээн дии кини ырыалары һэп. Олор бу олороммут истэ олороммут да олох маннык анаара маннык кэпсиир курдук дии. Бут урут туох маннык альбом баар дии кэпсээ диэн. Вот ону чуо ырыалар бааллар соло. Ити төннүбэккин да буоллар олох маннык тугу кэпсиир дии били айылҕа тугун булар иитин бутта элбэхтэр кини ырыалар барты үксэлэр оннуктар ити бу бэҕэһээ диэн ырыалаахпыт да олох оһуобай дебит да олох маннык аҕыйах ичи куплет иһигэр хэтте бу олоҕу анааран кэпсиирдибит да ол ки маннык о дальше өссө ыллаан өссө дальше туох буолар диэбит курдук да ырыа диэн буолуохтаах буолар аҥарда суол иньэҕэ подбит за деньги да за деньги да диэн буолбакка Ото ити ити кэпсээбит ырыаҕын да сөбүлүү дьоннор иһин бааллар буллаачы. Аа, это бааллар аха. Эми төбөлөргө туора оҥорон көрөллөрө буолла бэйэлэрэ. Бэйэлэрэ оннук ол туоха тэтимҥэ ол эйгэҕэ сылдьаннар ровно кинигэ киирэрэ буолла ол за деньги да за деньги да диэн эрэ буолла. Холтото суох баар. Мой продюсер это мой мужан. Зачем да ол? Вот Антра ол тректора даҕаны били эмиэ хороҕо били туох били били омуктар туохтарын ылбыт быттан иһитсэн көрдөххүнэ просто кини били тэтими үсүүн диэн курдук да тэтимэ уонна туга куоласпыттан Киһи холобура мин хороҕор били айаннаан иһин диэбит туох массыынаҕа радио туора блюз кэллэҕинэ истэбин һэп ол ол кэнниттэн туора повара кэллэҕинэ атыҥҥа түһэрэ бэйэбин или или тыһыдору анан истэҕин холобура под настроение буолла дьэ ырыан хаһан баҕарар иһин биир киһи туоҕар хибилиҥҥи турукка бүөрэлэһэр буоллаҕына дьэ оннукка дьэ киһи истэ. Эн иһиттэйэҕэ этэбин, эн олус сөбүлүүгүн, хобу-сиби тарҕатаргын эн иһит эйиэхэ этэбин. Эн олус сөбүлүүгүн, дьон олоҕор буккуһаргын тохтоо. Эн уоскуй, киһи дьоло үрдүкэй. Тохтоо, эн уоскуй уонна куһаҕан сураххын умнан кэбис, кэпсэмэ, кэпсэмэ. Кэпсээмэ. Ото холор ичи ханнык эбит этэргэ дылы грубо эттэххинэ да куолаһа суох ырыаһыттар кэлэ булахтар диэбит биир эмит ото били самый ону ону холобур турсана этэҕин да оһуох бу хайдары куолаһын оччото оһуох Куолаһуох ырыаһыт диэн уоҕа киһи барыта куоластаах э. Табан туохтаабаттар. Маннык Отой хаҥарар буллахына ньумуй буолбатах була хаҥарар буллахына уолата куоластаах буоллаан дии. Только ону интиим буолан туга туга атын буолаа диир туга ол бу куолаһы кини хайдах гынан дьоҥҥо өйдөнөр кытта өйдөнөр гына этиэн сөп дуу эбэтэр ханнык матыыбынан кини бу куолаһын куолаһын кэрэтин дьоҥҥо көрдөрүөн сөбүн эмиэ танааннаһан туох мелизм киллэрэн дуу эбэтэр туохха мелодиятын уларытан дуу хайаан дуу короче иннэ эмиэ туох отон хороҕор буолана Хоолаата туох чында эн этэргэнэн холобур куолаһы да хуох киһини хэптэ хайдах баран чочуйан таһаарыаххын син да. Ааха. Ото куолаһы хуох диэн ол туга этэмин холобур били хатаан нотаҕа хатаан таппаат хатаан энтэн юрүйдаабат мелодияны туппаат ритмы туппаат только ону онорик элбэх үлэ онорик ыарахан хаччы буолар элбэх хаччы буолар Ону онтон холобур чэ киһи бэттэн булар. Холобур онтон чэ бу студияҕа үчүгэйдик чэ ол автотюннан уһуллу уһуллуоммут да үчүгэйдик бутта. Ну оттон эн баран бан постоянно плюһунан ылыан суоҕа холобур бутта. Эт куолаһын эмиэ ыллыыр кэтэһиэхтэрэ дьэ бутта. Ону хайдара да эмиэ хатан да Ити манна манна хайааччы манна хайааччылар туохха ол куолаһоох ырыаһыт мин ырыаһыт буолабын диэн Тиийэн кэллэҕинэ ону ол атын боппуруос. Оннуку дьиһиригэ диэххэ бэйэн диэрийдинимэ дьону диэрийдээмэ кэбис туоххун лавочканы хабан кэбис диэн. Хо мин мин биир момент этээринэм холобура ити мелодийный иһин бу студия туохха кэлээччилэр аныскы хубатаҕа эһээбит юбилейа буолар ол онно биһи билэхтиэппин баҕарабыт диэн. Сөп-сөп. Дьон олорго дьон онно этэргэлэр туохха төрүт да сатаан ыллаабат дьоннору маннык биирдии тылынан устан иэннээн онтон дьэ түүнү быһа монтажтаан сибидии гынан иэннээн бараҥҥын Плюс оҥороҕун. Плюс оҥоромун биэрэҕин. Кинилэр бэйэлэрэ да булах плюс оҥору. Аа плюс просто айахпын Кинилэр оттон эҕэрдэҕэ диэн. Эҕэрдэҕэ ол. Ону оҥорон оҥорон биэрэҕин онтон Вай, ити биһи ыллаабыппыт диэн буолар дии. Үөрбүт аҕай буолаллар. Онтон аныскы туохха юбилейга записьны кэлэллэригэр били ол били компьютернай тугу элбэхтик истибит буолаллар буолла дии. Ону айахтарын аппыт атын ырыаны кэлэннэр более али быдан туох үчүгэйдик али тональностарын тутар буолбут буолаллар диэн холобура. Ол этэбин били просто дьарык уонна баҕа наада любой киһиэхэ. Хата хаҥара буоллаххына, ньуҥуй буолбатах буоллаххына иһин биир дьарыктаннаххына, туохтаатаххына баҕа санаалаах буоллаххына, уонна биһин adi өйдөөх буоллаххына, мээнэ оннук халлаана таһыйар буоллаххына үлэлииргэ оннук кини кытта үлэлииргэ ыарахан, ыарахан. Уустук вообще ыарахан. Хыната да ыарахан дии. Сымыыппыт хорордубут. Сымыыппыты хорордоо эстибит. Арыйбыт да майонезпыт да буолбут. Чэ буолла. Туох барына. Чем богаты диэн була. Чем Бог послал. Уонна арааһынай ырыһыта кэлэн аһатахтара дебит да. Элбэх Элбэх ааһан буоллаҕа. Ырыа тойук бэйэтэ буолар буолла. Ол туга этэргэ дылы искусство дьонноро ырыа тоҕо ырпах булахтар Оннук булбут да. Аҕалар гитараны еммун. Басы туус оҥорбуппун дьэ. Кэпсээмэ буола. Мыкка, буолла. Ханна студенный группа ханна үөрэммиккиний? Оскуоланы бүтэрэн бараммын оскуоланы бүтэрэрбэр аттестат биэрбиттэрэ. Барыта барыта 4-5 һэ биир үстээхпин. География диэн уруокка үһү туруора испиттэрэ аттестаппа. Били онтон бу булан туохтаах ис хоһооно Майаҕаска аҕыс кылаастаах оскуола буолла дии. Ахсыска онно үөрэннэҕим дии. Туохха. Онно дьэ хорошист, отличник диэн. Биирдэ үһү бүтэрдэҕим дии. Онтон Майаҕастан Бороҕоҥҥо тохсуска оннуска Бороҕоҥҥо үөрэнэ таҕыстыбыт. Интернакка олордубут. Тохсуска. Интернакка олоруу ходулугар бастакы чиэппэргэ чуутуга иккилэнэ ыспыта. Үс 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 тохсонки боҕото элбээтэҕэ дии. Төрдүн биһи баҕайа. Онтон география диэн уруогу тохсус эрэ кылааска үөрэтэллэр эбит. Онуска уһуоҕа эбит. Иннинэн буолан били Онуска өтөн бэттэх аллаам туохпун били үөрэххэ туттарса барыам диэммин син барыта 4-5 буолбут этэ ол тугум тохсуска үөрэммэ үөрэнэ сылдьан географияҕа үһү туруорбуттарына халааппыт. Иннинэн ол географияҕа үстээхпин тохтоомун бүппүрүөхтээммин бүтүрү бүппүтэх була. Дьокуускайга биолого-географический факультет диэҥҥэ туттарса кэллим. Гырыывка. О, Быгыып диэн этэ. Э, Быгыып. Гырыып диэн геолог разбит А, Быгыып диэн биолог. Быгыып. Онтон кэлэн манна экзамен туттардым. Очолго сибиһэ буллаам дьэ туох. История математика уонна русский язык диэннэр барытын түөскэ-биэскэ туттардаҕым диэ. Онтон оччолорго маны общий балл игин диэн таһаараллар этэ. Общий балл үчүгэй. Онтон ким зачисление списога таххыбыт үһү диэн буолла. Сүүрэн тиийэн көрдүм. Группаҕа 12 киһини ылаллар баҕалаах, 16 киһини. Оны Петров Петр Семенович диэн вообще суох. Баҕа диэн буолла дьэ. Көрбүтүм аллара вольнослушатели диэн баар дии. Ол туох туох эбитэ буоллай. Короче, зачисленные диэҥҥэ суохпун. Дьокуускайтан сылайаммын Майааска барыахпын бардым, дойдулуохпун бардым. Ону ону аҕа бүтэрэ маһайдьабыллаам не. Таскаатыйдаам не манна. Дэриэбинэбэ бараар. Приемная приемная комиссия баар кабинетигэр киирэмэ докумеммин ылыам этэ диэтим дьэ. Дьиэлээрин диэтэҕим дьэ. Как вас зовут Петров Петр Семенович көрдө Докумуон булбата. Эс хайдах Онтон вы же вы же зачислены вольнослушателем диэтэ дии. Тугу ол аата тугу диэн Ол аата вольнослушатель диэн эн пока не студент, стипендию не даем, общежитие биэрбэппит, только кэлэн үөрэнэҕин Нормально үөрэнэҕин тугу оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэнэҕин гынан баран ким эрэ үүрүлүннэҕинэ ол онно киирэн биэрэҕин дии. Аа, сөбүлүүн истэ. Ону булан представляйдаан көрдүм дии бэйэбин. Ким эрэ үүрүлэн кэтиһи дьааннаба. Куһаҕан Я не такой человек диэн буолла. Ээ, оннук маннык хахтаммаппын диэм. Ата куһаҕанын диэтим. Ким үүрүллэрин кэтээччи. Запас папа. Куһаҕан алаадьан, бу киһи үүрүллэрэ буолуо диэн. Иннигинэн ээ, абаай эбит диэмин майаҕастаал төттөрү диэбэ. Дьиэ хачыкаардаан трактористаан бараммын армияҕа барбытым. Армияттан эмоны кэпсээтим. Төттөрү бардаҕым диэ. Үөрэххэ киирбэтим диэммин. Эбэм эмээх ээ ийэм эмээхин икки мэҕэ туттараар истилэр аҕабына. Куһаҕана биир хамнас тула. Биир хамнас. Хабаровскайга бар диэтилэр. Эдьиийим подругата Хабаровскайга үөрэнэн бүтэрбитэ. Хабаровскайга институт культуры диэн баар эбит. Били Мөрүчээнээн оонньуур дьэ буоллахпыт дии. Олох культура, олох культурата буоларынан онно Хабаровскайга көттүм. Икки маахта. Билиҥҥи курдук буолар буолуо. Урут тугу да билбэккин нээкин самолет хайдах түһэрин да майаҕастыкын билбэт буолайын. Ону дьэ дьаабалынан Хабаровскайга тиийдим. Хоҕотоҕо. Отчаянно диэн. Мунаан даҕын Мунан буолду. Аны нууччалыы билэ тылларгын толкуйдуу диин. Хатаан хатаан кэпсэппэккэ уһуйда. Ол туохха тиэмэн документ биэрээриним институт культуры институт культуры диэҥҥэ докумеммун көрдөөн Молодой человек, к сожалению, не можем принять ваши документы. У вас нету начального музыкального образования. Должны сдать сольфеджио где-то, но это билэ булуктаабыккын ол институтка үөрэнэ киирэргэ. Майаҕаска оннук буола. Сольфеджионы ким үөрэппэ. География үһү турдур туран быһыыта дьонно. Онто онто хайааты Мэ онтон эттем бу поблизости в городе Биробиджане есть музыкальное училище. Вы можете туда поступить, годик проучиться, потом спокойно манна документы биэрээт, будете сдавать экзамен диэтилэр. Биробиджаҥҥа бар диэтилэр, короче, Хабаровскайта. Ээхтэн буолла. Хайаппыный? Ханна этэллэринэ сылдьар буоллаҕым. Биробиджаҥҥа лээдэн тиийдэ. Киирбитим хаха уола баар эбит. Эккиэлэр эбит. Бүтүн дьон буота сылдьар туохха хайыыллар эбит. Музыкальный училище экзамен иннинэ бу өйүҥҥүттэн экзамен саҕаланар буолла дии. Ону олордуллар эбит общагалара пока. Ол абитуриеннара хата мин дьолбу. Ону тиийэн өйүн экзамен хайдах туттарабыт иһин диэн кэпсэтэ Хаҕылыгыт да көсөн кэпсэттэхпит дии. Үбүлээбит иинниибит онто ол олордохпуна түүн олохтоох чэти диэн кэллэ. Местный да. Биробиджанна. Хачыта хачыта аҕалла диэн буолла. Хачыбы суох диэн буолла. Олох кэлин сотору кэлэн өттүөхпүт өччөҕүнэ хачыы суох буолла. Куттанай. Кэскилиэххэ диэн буолла. Туо-туоҕа. Ону гына үөрмэтин да. О. Ой. Ото түүн поездка олорор киинэ түүн поездка олорор куодан кэллэххэ бүттэ ол. Анаа дьон ол хаччы дьээбиттэрин туохха дэби кэтэхин хаайтылар таппыт дии дьаа булаппыт. Кэлин курубедилар ба анаа дьонно. Ой мантан түүн улаайбах буолан кэлэн өлүттүөхпүт диэбиттэр куота булаппыт. Напи онну хас ол Биробиджане ыччатын кытта ох эрилиһэйдиэхпит. Хас да буолан кэллэхпит. Өссө бэҕэһэппит диэбиттэр. Онто дьиэбэр төннөн кэлэн баран хайыр буоллам. Уже маннык экзамен иһин туттары тугу бүттэҕэ дии. Дьиэбэр хопхуоска үлэлээтибит хайаатыбыт туох Тырахтарыыстаатыбыт, хачыгаардаатыбыт, онтон армия бардыбыт, аҕыс түөрт сыллаах, 86 армияттан кэллим. Кэлэн бараммын туохха биир сыл үлэлээтим. Били ааспыкка ол Якутскай сарбар аҕыйах бааллаах гынан баран стажтаах дьоннору Үлэлэбил холкуоска үлэлээбит дьону ылбыттар этэ. Мин була ыстаам уох буолла дии. Баалым элбэх гынан ыстаам уох. Ол иһин ол иһин киирбэтэх. Онтуй баһанаамын дьэ быһырыгы бас наверняка ийэм туохха үлэлээтэҕим дии. Холкуоска үлэлээтэҕим дии. Ол көрдүүлээн бараммын ол көрдүүлээн барам хайааппына Манна подготовительное отделение диэн аһыллыбыт үһү диэн буолла. ЯГУга. Нуучча тылын киэнэ аны ыраах идея араас нуучча тылын кэлэн туттарыстым. Онну туохха Рояш иния курдук Русское обучение в якутской школе. Рояш Рояш ЯГУ. Онно онно билистим кимнээҕи кытта уолаттарбын кытта Мичэрээкэп Гена, Николай Прокопьев, Гоголев Олег. Били мааны эппитим это туохха кассета иннигэр били Дуораан Река студия диэн хаҥырар дьон куоластаах. Ити Олег Гоголев диэн баар этэ Ньурба. Ол ол хаҥырбыт куолаһа диир. Туохпут кассеталарбыт барытыгар иннигэр визитная карточка курдук. Онно ол бичэрэ кэптээҕин кытта билсэн иннинэн баран туохтаан гитаранан ыллаан иннинэн киирэн бардыбыт. Онтон Бөлөхтөрүн диэн. Бөлөхтөрүн диэн хайан буолла. Дуораан диэн. Прокопьев Коля диэн баара. Э? Туох били ырыаппыт буота нам нам Колята буота эми түөскэтэ мээн хаалас Николай Прокопьев диэн хатыҥыр ПК диэн ааттыыр этибит. Ол киһибит ата группа тэрийэххин диэн аамастан ол киһи туохта тыл көтөхтөө дии. Онтон хантан эрэ Колонка буллубут, ударный буллубут. Уонна дьэ 14 корпуска аллара бутуопка диэн хоско. Бу маннаа кыра хос. Онно дьэ көтөхсөлөрүммүт репетициялээн иннэ. Онто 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 хаалынаа дьэ ол дуораан группа дьэ. Кыргыттарбыт иһин онно үөрэнэллэр. Ким Иванова Маша Попова Таня кэлэн клавиша оонньообута, Алена Жиркова диэн однокурсникпыт балта ыллыыллар клавиша оонньуулар. Студияҕа ол бөлөххүт аатынан Ну. Ну тоҕо именно Дуораан диэн ааттаабыккытый? Дуораан диэн нуччалыыта эхо. Эхо буолла дии. Дуорайдын. Ыраахха дуорайдын диэн курдук. Да? Килибиини уһулаары дии. Элбэх клип уһулдук буолаахчы уопсайынан. Ичи бастакы клипкин кэпсээр ичи дэриэбинэҕэ диэн ханна уһуллубутай, кимнээх уһулбуттарай? Дэриэбинэ диэн хаамыы бастакы клиппит Анатолий Босиков, Александр Ермолаев ити Алан студия мааны кэпсээбитим дии. Онно дэриэбинэ диэн альбом уһулан бараммыт онно поддержкалаан диэбит курдук Майаҕа таххан клип оҥоробут диэн буолла. Кимнээх Майа студия, Майа тыл студия Кимнээх Боһукаптаах бэйэлэрэ Мэҥэ Хаҥалас Майаттан дьэ булахтара дии. Онно тиийэн театры кэпсэппиттэр этэ уонна ол Майа телевидениетигэр үлэлиир үрдээх опыттаах, үрдээх толкуйдаах, задумкалаах уолаттар бааллар этэ. Василий Шарин, туох оператор уонна Эдуард Афанасьев диэн. Олор тугунан бэйэлэрэ били боһугу булу үбүлээһиннэр мультик курдук оҥоруохха диэн. Аҕаҕа бастакы дьиэ курдук клип. Кумааҕы уруһуйдаан. Кумааҕы уруһуйдаан иннээн. Оттон Майа театрыгар элээрдэн тиийдибит. Ким Майа театрын артыыстарын ылбыттар этэ. Массовкаҕа туох били клипка бааллар дьон күлүөйдэр дьоннор дэриэбинэ дьоно диэн. Били Новиковка уһуллар. А бо бо бо. Кинилэр быһалааттар. А ол Били комедия уһуллар. Бо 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 олор. Аркадий Новиков тугу туруппатын кыттыылаахта Мин ким Гаяпынан тиийдэҕим ким Гаврил Иванов эппит иккиэйэ туохпутун тугун абыта хайдах гынабытын билбэт буоллахпытчаны туох барыта сходу били улахан сценарийын диэн эрдэттэн били раскадровка диэн оҥорботтор буолла Чолгун оҥоһуллубат да быһалаат. Кэнники ол клип таххыбытын кэннэ хаҕа бастыы клип была ол туох мультяшнай мульти уһуллубут диэн оччолорго дьаха сибиэһэйдик көстүбүтэ буолла дии ол кимнээххэ Анатолийдаах туга төбөлөрө көрүүлэрэ үлэлээн ол клип дьаҕайдык бу Бүөккэ Бүдүрүчэн ааты тарҕаттаҕа ааттаттаҕа ол клип аҥардас туохха урут СТВ диэн канал баар этэ ээ Баара ха. Урут былыр былыр ол онно буолан туохха кылгастык хонунна кэлэллэр этэ онтон уонна наар туох олох олохтоох MTV көрдөрөт наар видеоклиптары көрдөрөллөр этэ ити нууччалары омуктары фукканы быһа наар клип көстөр этэ музыкальный клиптэр көстөллөр этэ Биһи клиппитин онно илдьэ биэрдибит. Коровин диэн халайааччыларыгар. Онтуйбут да аҕыйах хонук буолан баран телевизоры холбоон ханаабар кэтии сылдьар буоллаҕым дии. Туохха оччолорго ким Мадонна клип саайда, онтон Майкл Джексон саайда, онтон тэҥ дэриэбинэ тахан кэллилэр. Онон кутталаат. Оо, это короче. Ким битийди? Уруһуй барар бытыни. Ученик восьмого, шестого класса диэби курдук. Оо, это короче. Онтон ол кэнниттэн дьэ Кэнники Александров Яшалыын «Таптал ааспыта» диэн ырыаҕа Геннадий Бечеряков ырыата «Таптал ааспыта» диэн ырыаҕа туох клип диэххэ сөптөөх клип курдук оҥорбуппут. Онтуйбут булана тугун исходника да суох, оригинала да суох били бэйэбэр. Ханна эрэ ол Яша кыйдьаан көрөм диэбитэ даҕаны быыс буолан кыйдьаабат көстөр буолла. Ол эмиэ урут тоҕуһун сыллардаахпын. Ол туох клип тоҕуон хаска тоҕуон бэскэ тоҕуон алтаҕа хаска таххыбыта. Онтон ол таптал ааспыта тоҕуон тоҕуон биирдик киһи буолуо араат. Дьэ уонна билин кэнники хаа курдук бырааппынан Дмитрий Васильевич Шадринын Шандордун хаа курдук клип клип иһин үс түөрт биэс клиби оҥордубут була. Оттон хороҕо буолан туох биир ити баҕалаах баҕа диэн ырыаҕа отчуттан тустан ырыаҕа киһи клип диэбэт туох буолла просто туох Ырыа туга диэх хоһуй? Ырыа видеота видео песни диэбит курдук. Балаакка иннигэр туран ыллыыбыт били. А так туохха олох кэрэ диэни Тим Ларри Яковлев буолбута. Онно дьэ серьезно олох туох катамаран булан иннэн үрэҕинэн уста-уста туора зонтик оҕото. Ол онно уже клип-клип курдук туох туох уот иһин туох тутааччылаах этибит ээ. Ол ким диэн ырыаҕар? Олох олох кэрэ диэн. Ошондор жестко уотта кенер. Ол ол иннинэ буолан тугу хааскы булчуттар булчуттар диэн ырыаны Намҥа Намҥа таххан ол кустутари. Онно туох табаастабыт доҕотторбут туохха Никольскайга бүлүүчүс тыраахтар булан туора кустата сирдэригэр сырытыннаран ол онно түрбүөҥҥэ уурбуппут онно эмиэ. Отече ханнык эрэ ырыа умнан кэбистим Орто хас диэн ханнык эрэ били хэлээппэлээх туран өрүс үрдүө туран Аа, орто хаас диэн. Орто хаас диэн маһалаата ырыа. Ити буолан историята оннук били биһэн хааспын туоларбар туох юбилейный концерт буолла орто хаас диэн биһэн сааспын туоларбар орто хаас диэн ааттаах кэнсиэр оҥорбуппут онно ол оҥорорбутугар реклама оҥоруохха наада буолла дии рекламный ролик устубуппут просто бастакы бастакы иккис хаар. түһэн ууллан ууллан эрдэҕинэ өрүс үрдүгэр тиийэммит туохха хатаска быһалаан хаас ол туох ээ хаас күһүн ол хаар түспүтүгүн хайаатахпыт маннык элбэх вариант уһуллахпыт дии туохха роликка арааһаны сыаналар уһуллубут дии ханнык уонна биир локацияҕа да биир локация арааһаны арааһаны араа диэбит курдук дии били туохха роликка туттуохпут дии онтон буоллаҕына кэнники хаста сыл кэннэ ол ол ролик материалын аҕалар диэтэ Тимофеев Коста Константин Тимофеев ону ол исходниктан ыламмын онно син элбэҕи уолбуккут буолан ону таҥаммын видео курдук оҥоро испэппин диэбит давай Аа, ол аата кини исходнигынан бэйэтэ туохтаан рекламный ролик исходниктарынан бэйэтэ Аа, бэйэтэ бэйэтэ монтажтаан. бэйэтэ таҥанан оҥорбуттуга илдьэр клип Ээ, сөп сөп. Бэттээхэй үчүгэй. Это бэрт баҕайы, Ну. көрбүтүм. Коста диэбиккэ Коста били хоһоон диэн ырыаҕар туохтаабыт этэ дии. Урут. Урут туохха үөрэнэ сылдьан буолла дии. Оҕолор үөрэммит уотта. Ол үөрэнэ сылдьан бииргэ үөрэммит оҕолорун мунньан туохха еще эфир киллэрэ эфир туттан туга интириэни этэбин билиҥҥээҥҥэ сибиэһэ көстөр туга Уонна клипка уһуллубут туохтары персонажтар били даҕаны туохха аҕа киинэтэ көстөр биллэр дьоннор бары өйдөөн көрдөх. Уонна ким биле атах балай диэн Атах балай диэн эмиэ Оннугас ичи туохтар биле этэргэ да биле знаменитостар туохтар бары баалдар быһалаатып төксүлэри диэн. Ити Эбити Коста туга да? Коста задумка тугулда. Коста задумка да. Туохха ити Борис Павлов хоһоонугар ырыа туга ис хоһоон эмиэ туох буолла дии не все так просто буолла дии наһаа простой кэллим бардым диэн буолбатах буолла дии ис хоһооно ону Коста бэйэтэ оннук тугун режиссерскай тугунан көрүүтүнэн уонна табаарыстарбын табаарыстаргын киллэр диэбитэ Ити басы кадрга видеоклипка киирбит хаҥарбакка көрөн турар дьонно барыта табаарыстарым буолла дии. Уонна барыта медийный хоосчоннор, биллэр көстөр хоосчоннор холобура. Киинэлэр да бааллар, ырыаһыттар да бааллар, культура туохсуна сыһыаннаах уонна боростуой туохтар даҕаны культура улахан да сыһыана суох дьоннор уопсайынан туох тулалыыр эйгэ Тулуй дьоннорум, эйгэм дьонноро барыта бааллар диэбит курдук. Үчүгэй задумката. Ата ол туохтар жесткий уолтар киириэхэ. Ити ким толкуйдаабыта жесткий уолтар диэн тугу? Кыратык дуэт курдук буллаа дебит да. Дуэт. Дуэт буллаа дебит да. Творческий тандем диэбит курдук. Дуэт. Жесткий вай. Аны Оттон манна ким Шондоры уруккуттан билэр буоллаҕа дии манна кэлэ барар били киинэ эҥин тугар озвучкатыгар музыка оҥороонугар иһин мээнэ оттон уонна уопсайынан тэҥҥэ бииргэ сынньанар иннинэ буларбыт. Ону этэр буоллаҕа дии Шондор в своей манере. Да, оттон мин тоҕоллообаппын диэн киирэн барда киһи. Аматтан түллэҕим тугун эмиэ туйуга дии. Киинэҕэр да буолбаккын үйэхит. Жесткайдар, жесткайдар. Онто киһим дьэ били ыстаан ыстаан олох ылан ылан чэ давай туох ыт сиэрин диэн буолла. Ырыатын оҥорон көрүөххэ диэн буолла. Бастааҥҥы ырыат ким диэнтэй? Аан бастакы ырыабыт ото ким буолуо? Кусчуттар да. Ох, үс үс кэлэ кыргыттар диэн. Аа, били ким Ачиров, Виталий Ачиров иин буолан. Виталий Ачиров иин буолан. Ким Семен Рупов юбилейный киэһэтигэр манна ырыа тоһуруй диэн билдэхтэрэ хас бүтэр онтон уну да ырыаттага тахаппыт лэгэнте хоруйбута ким Михаил Семенов короче элбэх киһи өлбүтэ ол туох онтон ол ити биирдэн ылан оҥордохпут тиби ону ровно Туох записьтара сытаппына ким Шандор бу иккиэн ылыр эппит диэн буолайы. Ини бастаан Виталий Сиров ыллыыр буолтаҕа да? Или хайдах Ох, ити ити манна оҥоһуллубут эле. Туох мин мин ай мин айбыт эле буоллайы. Манна ол Рубапка даан Рубап юбилейгар анаан Рубап хоһоно буоллайы. Хемен Рубап. Онно онно мунну оҥорааттабына ким Шандор тиийэн кэлэн бу оттон икки ылла хайан буолла. Онтон ол уже эпидиссилинэ сылдьан манна түлүпүөҥҥэ тупу баар тугу бастаан записьтарбытыгар тугу киччэбилэммиппит. Онтон бу дэҕэ хайыахха наада эбит диэн буолла. Клип ээ туох клип оҥоруохха наада диэн буолла дии. Уонна кэмитин бырааппытын Виталий Ачеровы туох-туохха кыбытыахха уонна туох-туох көмөлөһүннэриэххэ диэн буолла. Хараска тиийэн клип уһуллубут. Онно эмиэ төлөпүөннэн этэ. На төлөпүөннэн устар эбиппит. Жестко уолаттар туох туохпут диэн этэ. Туохпут фишкабыт на төлөпүөн уолабыт. Чэ онно эн бу үлэлиирин тухары хас да элбэх киһиэхэ били продюсерство диэн курдукпут да били туох күүс-көмө били туох диэн били карьераҕа били лестница таһаарар киһи ата туох диэххэ эбит бастакы үттэл да били туохха бу артыыстугар Оны холобур мин билэрбинэн чин Максима бөлөх иин баар дии. Дьонтон хагалаан киирэн баран бастааҥҥы ханныктар этэй? Кимнээх туохтар? Бастаан Максиманы кытта туохха Яков Александров бэрдьикти студиялаах этэ туохха музыкальный училище биир хоһор режиссер этэ ону онно Яшаҕа тиийбитим онно тиэмэ миним ити ырыалары уһуллаҕым дии туох бэйэм ырыаларбын онно Донской Коляҕа туохха бек вокаллыы дьаллара кимнээх Варя Максимова Арита Максимова уонна Ира Олесова туохтар бек вокалистка уонна туохпаттан сукка дьаллар этэ онтон онно олору олору көрөммүн эттэҕим дии Яшаҕа Биир ханнык эрэ ырыалар биир биир ырыаҕа туохтуохха эрэ кыргыттары көрдөспөппүт туох биир бакааллыылларын курдук дьэ буолла. Оччолорго оскуола үөрэнэ сылдьаллар буолла кимнээх Варялаах. Билэм тохсус онус да кылаастар вообще. Кыргыттары хата бэс улгумнук эй давай диэтилэр дии. Олох ньуччалыы аҥараллар туохтар куорат оҕолоро буолла дии. Куоракка улааппыт оҕолор Дьокуускай куоракка улааппыт. Һэ? Ото онно туох дьаабылаан лаадахтара дьаан баста. Кыбыкубаннар к барды да. Чэ элбэх онно туохпут нюанспыт элбэх. Онтон Хайаатым Варялаах эттэҕим дии. Группа туох тэриммэккит дии бэйэҕит. Уонна туох мин уһуйан биэриэм диэтим. Кыргыттар эчэ давай диэн вообще отлично диэн буолла. Онтон аны аат толкуйдуохха диэн буолла. Ким диэн ааттанабыт диэн буолла. Оттон Максимоваларга батта эдьиийди баластылар элиталаа баарын. Максима диэн буоллун диэн буолла. Ам бастаан халлыбыттара говорит, эй, как-то не так диэбиттэрэ. Онтон Максиманы хата хаалаалла. Онтон ол ким ырыалары уһуйталаан иннэ баран альбом оҥордубут. Альбом оҥорон таһааран баран гастроллаан иннээн киирэн бардыбыт. Кыргыттар барахсата бааралаах билигин нууччалыы аҥара буолан тыаҕа гастролу тиийдэххэ ынатта эрийдэнэллэр эбит. Били наар ыалга түһэрэллэр былабырыт гостиницаҕа ньуоһап булайын дэриэбинэҕэ. Дэриэбинэ тиийэн баран эбэһээт. Үчүгэй баайдык били ыаллар артыыстары көрсөн бараннар хайыыллар буолла дии. Хайа кэпсэтиэхтин дьону кытта сэлиһиэхтин, саҥа дьону кытта билсиэхтин бараллар буолла дии. Хайа оҕолор быйыл этэргэ дылы быйыл сүөһүгүт аска хайдаҕый диэх курдук боппуруоска атан эппиэттээбэттэр буолла. Өйдөөбөттөр диye. Нэһилиэ хахылыы аҕыйах тылы билэр дьоннор. Муну Ыры запись эмиэ проблема били этэбит. Онтон били нан нуччалаан аҕарай дьон буоланнар хахылы ыныры аксыаннаахтыыллар былай хороҕор. Ону олору көннөрө ол аксыаннары көннөрө сатаан. Онтон өйдөөн көрбүтүм туора муода буола дьибитэ манна. Дьокуускай туох ырыаһыттар быыстарыгар. Эдэр били Эдэр оҕолор кэлэннэр ыллыылларыгар эмиэ холобура «Хаарчаана барахсан» диэбэккэ «Карчаана барахсан» диэх туох диэри а то максималар инник ыллыыллар дии бэйэтэ фишка буолар Били туох үтүктэн диye. Маннык маннык ыллаатахпына үчүгэй буолабын дииллэр буоллар. А так ол Максима бөлөхтөргө чана элбэх тугу хоруйдумалаах дии ырыалары. Хылый бу омурдахпыт Максимны кытта. Элбэх гастролга сылдьан. Гастролга хотонон оҕурунан диэппит. Хас сыл таапкыты? Ой, я били хас сыл эбитэ буолла. Түспэтийэхтэр ылла да. Һин түспэтийэхтэр дыл. Туох билиинник кыргыттар группалара уох буолан максима түргэн баатык туох билиннэҕэ туохха дьоҥҥо кыргыттар группалара дьон оччолорго уох буолла Инньэ гынан туох ол Максимын кытта продюсердааммыт син дьоннорбут кыргыттар холобура ол кимнэ Иралаах Лида билин ыллаабаттар гынан баран бэйэлэрин олохторун оҥостоннор үчүгэй баадыр ыал буолан олорор буоллахтара дии. Хин биир ис санааттан хин биир Максим онно оруоллаах буолла дии кыргыттар үчүгэй баатыр ыал буолан били олороллоругар. Отон баары буола билин туту ыал буолбут араста оҕуру буота буолла дии ким баары. Туох билин даҕаны иһин биир туохтуур ханнык эмэ кэмҥэ кэлэн ыллыгын дуу диэтэххинэ ээх диэс кэлэн ылааччы туохтарга кэнсиэрдэргэ ылардахха. Кэнники ситим диэн бөлөх эмиэ таххан кэлбитэ дии. Бытта? Ситим диэн ситим диэн ити ким Майа оскуолатын оҕолоро оҕолоруттан оскуолаҕа үөрэнэр кыргыттар группалара Анатолий Бусиков тэрийбитэ ити группаны ситимнэрэ кини миэхэ туохтаан кыргыттар хоһооннорун ыыппыта биир ситимҥэ бас гитараҕа оонньуур кыыс Хоһоон суруйар эбит диир буоллаа дии. Ону кинилэр Майаҕа бааллар буоллаа диэн. Атын хоһооннору хоһооннору миэхэ ыытаар диэн буолла дии. Оччолорго WhatsApp иин диэн сотовый связь диэн суох этэ вообще. Тэтэрээт аҕалан биэрдилэр Майаттан ол ким кыыс тэтэрээт. Туохха Ариан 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 көрдөм Ариан биир интэриэһинэй баайы хоһоон баар эбит. Олус диэн. Дьэ онно туох матыып туохтаан били эдэргэ иэйии киирэн туох маннык буолуон сөп. Били кыргыттар истэр буолан билэр буоллаам дии хайдах туох быһыылаах ыллыахтарын сөбүн. Иннигинэ кинилэргэ анаан били мелодиятын иһин онно сөп түбэһиннэрэн оҕолор буоллаа дии. Оннук оҥороммут ыыттыбыт. Ыыппытым ону туохха бэйэлэрэ антах үөрэтэннэр кэнсиэргэ оонньоотулар иннээтилэр. Онтон Майаҕа клип уһулбуттара. Бэстээх уонна Майа кытта трассаҕа диэбит курдук уһулбуттар этэ. Ааһа, ну, онтойдор ылан интернекка ютубка таһаарбыттар, ким таһаарбыта буоллар. Ол иннинэ билиэн букаан көстө сылдьыбыта. Туох олус диэн эрэ ситим бөлөх толорутугар. Ол туохха Ютубка бырахпыттарыгар манна сурах кэлэр буолла дьэ туохха 2 миллион просмотрдаах буолбут диэн. Ону ону аспакка кэнсиэргэ этэр буоллаам дии. Мин даҕаны эмиэ интернеттэн хаасабакка сылдьабын дии. Олох хардыытын кытта тэҥҥэ хардыылаһар курдук сананабын дии. Только бу ааспакка Ситим диэн группаҕа Хулус диэн ырыаны үчүгэй батык туохха кыргыттар ыллаабыттарын көрбүтүм диир. Ол ырыаны били мүһүрүйбүтүм иһин киһи буллаам дии, матыыбын суруйдаам. Онтон ютубка көрбүтүм 2 миллионтан таха просмотрдаах диэтилэр диэн дии. Онтон бэйэм бэйэм ютубка эмиэ ырыабын бырахтахпына иһиллибитэ 32 32 киһи көрбүт буолат. Онтон иккити миэнэ бэйэм көрөбүн иккити. Хитимнэргэ мин продюсердаабытым диир кыаҕым суох эбит. То есть дагымыла ол НБК-да көстөллөрүгэр туохха клип туһулалларыгар ютубка да туох били продвигайсы буолалларыгар мин туох да оруолум суох буолла Онон просто мин ырыа уһуйан уонна аранжировкалаан биэрдэҕим дии. Еще Продюсер, продюсерство диэн бу холо хаха эстрадатыгар баар да холобур кимиэ тиэхпин Короче, уопсайынан шоу-бизнес диэбит Шоу-бизнес диэбин холобура продюсер диэн аакка продюсер диэн өйдөбүлгэ наһаа элбэҕи киллэрэбин быһыылаах бэйэм ээ. Толкуйун диye. Холобура мин ханаабы продюсер диэн холобура бу киһи тас көрүҥүттэн тугу тугу эбиэттириттэн, репертуарыттан, ханна тиийэн кэнсиэрдириттэн барытын быһаарар киһи буолуохтаах диибин продюсер холобура. Ээ? Оттон биһиэхэ буолла урут булар манна папкалаах уота киирэн кэлэллэр этэ. Мин продюсербын диye. Ону туохха туох ханнык тугу ыарыыны иин диэтэххэ улаханын аайбаттар. Главное кинилэр ол ырыһыттан Хайа ырыаһыты булбут буолаллар, холобура, хаҥаалаан ырыаһыты. Онон тугун хаччатын кытта бэсиһиннэрэ үллэстээрэ дьаллар буолла. Продюсердар дииллэр. Ону тугун холобура ол рабочий момеҥа холобура бырыаны киһи хайдах форматтаах, хайдах стиллээх оҥоруон сөбүйін диэн сөбүлэһэрин улаханын наадыйбаттар этэ. Главное улаатан иһиэх курдук. Туох оттон ити баҕар кинилэр ол өйдөбүллэр продюсер диэн манна паапкалаан төттөрү тараҕаамылаан булу. Атын продюсер туган аһа туох булар били. Мама и папа диye курдук. Оннук. Киинэҕэ оннук булар били. Холо же продюсер холо режиссертан быдан таһымнаах диye. Ол хаамай таһымнаах режиссер курдук көрсөрдө. Директор диэн барын. Онтон билигин холобур омуктартан туохтан көрдөххүнэ холобур продюсерын быдан кини били ийэтэ-аҕата диир Ну, туох съемочный туох процесс ийэтэ-аҕата продюсер буолар. Продюсер буолар. Это меня бу хасыды туран тугу иһириттэн тиэх анно тиэн утиарыттан тугу гынарыттан барытын продюсер баара дьахтар төбөтө дьахтар. Нэрэ, бу бэйэн бу үлэлиир тугун буолар диэ. Компьютерын, медиан, да, бу манна аранжировка оҥорбуллаан дии. Дьэ. Дьэ, хайдах хайдах хаҕалаан, хайдах оҥорон туохтуугуну көрдөрө дьэ. Бастаан ырыаһыппытын кытта манна ырыабыт тональноһын булабыт, темпэтин, тэтимин быһаарабыт. Уонна кини манна метрономунан метрономунан маннык тугунан ырыатын ыллаан хаалларар. Эп ол кэнниттэн дьэ туох таҥан киирэн барар тугун ырыа гармониятын ырыаһыты кытта мастан сөбүлэһэр буоллахпыт ханнык хайдах стиллээх хайдах тыастаах-уустаах ханнык ханнык характердаах дьиэ курдук ханнык майгылаах ырыа буоларын аранжировка оҥорорго иһин биир ырыаһыты кытта сөбүлэһиэхпин наада. Онно оҥорон киирэн барабын. Төбүнү холор ичи тугу оҥоро олороҕунуй? Билим бу урукку урукку бэйэм ырыабын туохтуу аныгылыы таҥаһатыы олоробун. Киэһэ бүгүн киэһэ Үрдэлгэ Клим Федоров юбилейнай кэнсиэрэ буолар, дискотека курдук ол онно ыллыы барыахтаахпын. Ол да иһин бу дьол диэн ырыаны иккистээн хаттаан хаҥардаатыы олоро хаҥардаатаабытым дьиҥ ыраатта. Онон бара улаханнык хаҥардыбатым быһыылаах бара. Улбаан көрө дьэрэ хайдаҕый? Улбаан көрөттө. Ити курдук. Оһуобай дьэ. Батта. Хайдах буолай киһи аллаан көрөхпүт. Куолас хараарга тири манна иһин эрэйдэнээт туһуохтан. Эй, хараарда сатнабы дубулю дук. Ээ, эрэйдэнэр моҕус. Любой киһи эрэйдэнэр. Уонна холобура, холобура, били этэргилы ааттаах уола уолаахтар микрофон инниэ кэллэхтэринэ киһи любой киһи хайдар уолаалар. Холобура, наушникка таба микрофон инниэ кэллэхинэ син биир туох эрэ маннык туох тормозтуур баар буолар эбэтэр ситэри арыллыбакка ыллаан кэбиһэҕин эбэтэр чэ то билиҥҥи билиҥҥи бэйэн туруккуттан буоллаа дии ырыа диэн оннук таххар буоллаа холобура онуттак сэргэх сылдьаҥҥын чуумпуран ыллаата ыллаарыҥнахына хайдах атын бааттаххар ырыа холобура дии эбэтэр эбэтэр онуттак кыыһыра хомуйа сылдьаҥҥын хайдах да бэһиэлэринэн ыллааһын биир туган бассабаккына таххар буоллаа дии Ол иһин иммит настрой наада буолла. Ох, уже мата киэнэ хаччыллы барыппыт. Чэбэкэ, бу маннык корпоративнай туохтар элбэхтэрэ буолуо диэбит да, эйиэхэ маннык концертэр, это сборнай даҕаны Түһүлгэлэр тэрээһиннэргэ выезднойдар ону дьэ кэпсээ эрэ. Атын кыах баарынан аҥынтахтаны кыттыһар буоллаҕын дии. Эн туох биирдэ эттэххэ Аҕа дьону кытта алтыһаҕын уонна саамай главное хамнастанар буоллаҕын дии. Ол туохха корпоративка итинник туохха туох да тэрээһиннэригэр иһин түмсүүлэргэ кыттаҥҥын За деньги да диэн да Аа за деньги да диэн курдук. Уонна туохха инник интэриэһинэй баар буолааччы туохха холобура ити ол рекламаны көрсүһүү холобура эбэтэр ким эрэ юбилейа эҥин Онно туохха били билбэт ээ билбэт билбэт дьонум да буола урут туох этэй дии холобура били аан бастаан фонограмманан ыллааһын диэн саҥа сүүрээн кэлбитигэр ол иһин били бары тыыннаахтыы ыллыыртаппыт тугунан тыыннаах доҕуһуолунан вокально-инструментальный ансамбль гитара онно маннык барабан буолан тиийэн ыллыыр Били кэнники Онтон били туох кэлбитигэр, фонограмма кэлбитигэр арай звонуктар кэлэр буоллулар, эп түлүпүөннэр. кэлэн ырыаны киэргэтиэн дуо диэн. Ырааттар бачча отучча ылан буолаайы. Эс хотя билбэт дьоммор тиийэн хотя Биирдиин өлбөт уонна тиэмэ хаттаҕыллыбын ийэ толкуй бөҕө түһэр этэ. Онтон ырыа баайа ону тиийэн били этэргэ дылы пакет аҥара бэлискигэ таас аҥара халаакка Аска диэ. Аска Гонорарын ас диэ. Оччолорго гонорар киһи туох били ыллаатахпына хаччыта биэрээр диэн өйдөбүл да суох этэ оччолорго. Тем туох этэргэ дылы аска үөрдэ натуральный обмен диэбит курдук. Онтон дьэ ырыа баайа хааланан билигин холобура дьоннор били бырааһынньыктарыгар тэрээһиннэригэр артыыһы ырыаһыт ыҥырар буоллахтарына туох уже туох төбөлөрүгэр уже бу киэһэҕэ ыллаатаҕына хаччы биэрэбит диэн уже оннук өйдөбүл уже олоҕурдаҕа дии билигин оннук баар. Урут Өйгө да суох буоллаа дии хаччыга диэн билбэт дьоҥҥо хаччыга диэн уһуллуохпун дии. Билигин уонна бу кэнники бу кэлин кэмҥэ саһары бэлиэтигинэн юбилейдар эҥин элбээтилэр. Юбилей юбилейга Сыбаайба, юбилей. Сыбаайба туга Арина Марата туга сыбаайбаҕа диэн ыллаан Арина Марата тоҕо диэтэххэ ааспыкка бу сиэннэрим хаалтыта дьоннор буоллахтар дии оҕолор сыбаайбалааччылар холобура гастрол иһин диэҥҥэ олох Тораспат буолбут ээ. Урукку курдук били интернет иһин уоҕар остуолга тиийдэххэ кулууп тоҕус толору буолааччы. Уонна онно араата арыый эдэр эҥин буоламмыт буолуо дии. Билигин кырдьаҕалаан баран уонна били интернет иһин уоҕар туохха дэриэбинэҕэ тиийэн туох толору Саала хомуйар ыарахан оҕус буолбут. Эп иннинэн гастролга улаханнык туохтаах арай били нууччалыы эттэххэ фиксированная оплата баар буоллаҕына бачча-хачча төлүүбүт диэтэхтэринэ диэбиттэ. Дохсун көрсүн эһигини эҕэрдэлиир легенда! Петя Петров! Hey! Инник туох этэй ким эрэ организатордар бэйэлэрэ тахаллар да эйиэхэ или или хакаастааччы дьоннор прямиком тахаллар да Араанай буолааччы. Сорох дьоннор бэйэлэрэ тахаллар Оҕобут сыбаайбата буолан иһинньэннэр, сорох дьоннор били через туохтар холуой тамадаалар сахааччылар сыбаайба ыытарбар кэлэн ыллыыр ыйыталаһаллар сыбаайбалаахтар диэбит холобур. Онон били туох курдук промоутер промоутерскай компания диэн улахан уох туохха Дьокуускай битигэ. Ата били Омук иһитигэр иһин барса туохпун. Ити барыта Онон ол промоутердан аһылыктан олорор дьон элбэхтэ буоллай суохха омук иһигэр. Миэхэ аһаҕаларга пока оттон биһи туохпут кыра буоллач ырыынакпыт да кыра уонна туохпут хамнаспыт да кыра ол иһин промоутердааҥын да улаханнык аһаабатым буолуохтуура. Омук иһин промоутер буоллаҕына туохтуур буолуо артыыһы кытта кэпсэттэҕинэ артыыс тугуттан Маныраастан туохтуур уол тэрээһиннээх дьоннортон эмиэ хаччыланар хамнастанар буоллаа дии холобура. Уонна элбэх буоллаа дии. Кини юбилейнай киэһэтэ буолар. Элбэх буолан кэнсиэр көрдөрөбүт, дьоннору аарадабыт, килииммитин эҕэрдэлиэхпит. Үрдэл паарката дьыл Юбилейный вечер куда, да? Ну, Климентий Семенович Федоров 55 лет. Киһи бары олоххо табыллыыга баҕарар, ыыспатах киһи диэн дууһаттан дьулуһар, кистээх дьаһанаатын таһыгар таһаарбат, кутун-сүрүн харыстыыр мээнэ-мэнээх арыйбат. Оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу. Олох хаҕыс тыала дьону сиир устун бэйдиэс эбиттэр кэриэтэ талбытынан тамныы үрэр. Ол аайы киһи барахсан дьылҕатын суолун устун сэллэйэ сиэлэ иннин хоту атах балай сүүрэр оннук курдук дуу, хайдах баҕайы дуу, оннук курдук дуу, хайдах баҕайы Оһуобайда. Инник буолабыт. Олох айахан дымытыр үрдэ алан инникте. Сиинин үксүүрүн кэнэ алар. Уонна дьоннору куттат кыраһыта буолаалаах. Аны главное. Аҕай миикалар. Оҕо сылыйан сөбүлүүрүм мин, туолбат баҕа санааларбын. Олохтон элбэҕи эрэйэн, күөх халлааннаахпын дии саныырым. Бастакы тапталтан хомойон, аны мин сүрэҕим муурдар. Нарын сырдык сибэкки мин атаҕым анныгар тостуо. Хас туора хардым кэнниттэн мин ыллыкпын уһуннук көрдүм. Атахпар кыайан турбакка сылдьан тобуктурга үөрэммитим мин. Бастакы тапталтан хомойон, аны мин сүрэҕим муурда. Нарын сырдык сибэкки, мин атаҕым анныгар тостуо. Бастакы тапталтан хомойон, аны мин сүрэҕим муурда. Нарын сырдык сибэкки, мин атаҕым анныгар тостуо. Бастакы таптал. Оһуобай.